À nouveau seul dans mon bureau, assise à terre, j'observe mon espace. Je m'observe. Malgré tous les meubles et les objets qui m'entourent, c'est comme s'il n'y avait rien. Juste un vide, juste un néant. Mes yeux voient des choses, des meubles, des objets tout autour de moi, des murs, des bibelots, des papiers, des dossiers. Mais tout me semble irréel. Un simple décor de pièces de théâtre. Il y a quelques jours de cela, en sortant faire quelques achats, j'ai perdu connaissance. Je titubais et tout est devenu flou. Je ne me suis même pas vu partir, ni tomber. Et il semble que je me sois encore manqué. Certains vont prétendre que c'était une certaine maladie très à la mode actuellement. Mais je sais que ça ne l'est pas. Tout simplement parce que je ne mangeais presque plus. Le manque d'hydratation, le manque de bonne alimentation, un désintérêt de tout, où je ne fais que pousser la machine pour me lever, pour aller au travail, travailler, pour payer et toujours payer. Non pas pour vivre, mais pour avoir le droit de continuer à exister, même si je n'y tiens pas plus que cela. Aujourd'hui, une semaine plus tard, je regrette de m'être manqué. Et si j'étais tombé plus proche de la barre de métal, et si je m'étais fracassé la tête contre l'asphalte plus violemment? Et pourquoi je ne suis pas tombé au milieu de la route? Et pourquoi une voiture ne m'a pas frappé? Pourquoi a-t-il fallu me réveiller en pleine chaleur? Ayant bu très peu d'eau, j'aurais peut-être pu perdre la vie. Perdre la vie, il aurait fallu que je l'aie trouvée. On me l'a donnée, j'en voulais même pas. Alors je peux la rendre à qui en voudra. Et moi je suis encore là, assise à terre, à observer mon décor, à me demander pourquoi je suis là encore et encore. Les choses auxquelles j'ai pensé quelques jours après cette perte de connaissance, c'est à tous les êtres que j'aime, tous ceux que je n'avais plus de nouvelles. J'ai eu la bêtise d'appeler une personne que j'avais aimée il y a très longtemps. Il avait été mon amant. Ça avait été une histoire longue et compliquée qui a fini par nous faire nous désaimer. Je ne pensais pas qu'on pouvait ne plus aimer quelqu'un qu'on avait aimé et désiré aussi fortement. J'avais envie d'entendre sa voix, de savoir ce qu'il était devenu, s'il était en vie. Juste savoir qu'il allait bien. Peut-être même qu'il avait trouvé l'amour, qu'il avait été heureux, lui au moins. Et j'ai au bout du fil quelqu'un qui ne semblait ni surpris, ni joyeux, ni en colère de m'entendre. Juste une réaction insipide, vide comme l'était notre histoire, sans avenir, sans espoir, aussi froide et dure que ce trottoir. À la fin de notre discussion, lui et moi, la seule chose qu'il a pu trouver à me dire, à me demander, quand est-ce qu'on baise ensemble? Alors qu'il y a quelques jours, je venais de perdre connaissance, d'avoir vécu des moments d'humiliation terribles, mise à nu totale dans une cellule d'hôpital, sans aucune dignité pour mon corps, sans aucun respect, comme si je n'étais qu'un bout de viande, lavé par un homme et une femme, totalement nus, n'ayant plus droit à aucune dignité. J'avais besoin, en appelant cet homme, j'espérais un certain respect, une certaine affection. Et là, j'étais dans l'affliction, accablé par des questions aussi bassement animales. Le temps s'est à nouveau arrêté. Je lève les yeux au ciel à l'instant et je vois une ombre en arrière de la poutre de mon bureau. C'est mon petit bourreau, mon petit papillon noir. Et il me dit, à travers son silence et le battement de ses ailes, au regard de votre relation compliquée, des agressions, des violences psychologiques verbales, tu t'attendais à quoi de sa part? Lui qui a menti, qui t'a menti, à toi et à d'autres. Pensais-tu véritablement qu'il allait s'inquiéter de ton état, qu'il allait être touché, sensibilisé par ta détresse, qu'il allait être touché que tu t'inquiètes de lui, que tu t'inquiètes pour savoir s'il était toujours en vie, et si lui ou moi il était heureux? Non, tu n'as toujours été que cela pour lui, vulgairement un cul, un objet sexuel sur lequel il pouvait se vider pour le contenter, le satisfaire, être à son service. Mais toi, tu n'existes pas. Et je parie même qu'il ne comprend pas pourquoi tu n'as pas répondu à sa demande. Pourquoi tu n'as pas tout de suite acquiescé, en t'empressant tout de suite de fixer un rendez-vous pour te rendre à lui, alors que tu n'es plus à personne. Ça, il ne peut pas le comprendre. Que dans cette relation compliquée, tout a été achevé, brisé. Et que ce qu'il prenait pour un acte d'amour était aussi vil qu'un viol, dénué d'amour et de passion.
Oui, petit papillon, tu as raison. Je ne me suis jamais aimé, ni considéré que j'étais digne d'être aimé. C'était pas pour moi, c'était pour les autres. J'ai eu cette vie en ayant juste hâte qu'elle finisse. Il a été comme tous ces agresseurs que j'ai subis quand j'étais petite. Je ne pouvais imaginer mériter d'être aimé, puisque je n'ai été que cela, un objet au service des autres, parents, demi-frères et autres. On ne m'a jamais appris à m'aimer, ni même que j'avais droit de l'être. Alors, je me suis effacé, annihilé totalement. J'ai asservi et avili mon corps pour quelques heures, pour quelques mots qui brillaient comme de l'or. Je croyais en l'amour, mis à mort. Je me suis mis à mort tant de fois et je suis encore là, avec toi mon papillon. Toi qui es là, avec moi dans ma prison. Une prison intérieure, prison sans barreaux, bien cachée. Et la clé est enfouie quelque part dans le cœur. Il faudra qu'il s'arrête ce cœur un jour de battre pour ouvrir la cellule, pour me permettre de me libérer. Mais ai-je encore un cœur? Je ne ressens plus rien. J'ai froid. Rapproche-toi de moi, mon ami. J'aimerais que tu deviennes immense et que tes ailes m'enveloppent. Telle une cape rassurante, réconfortante, semblable au bras d'un ami, d'un allié, d'un frère. Viens près de moi. Viens te poser sur mon épaule. Viens te blottir au creux de mon cou. Toi seul sais réconforter mon cœur. Ta noirceur apaise ma douleur. Toi seul sais comment faire taire mes peurs. Viens près de moi, mon ami, et chante-moi ce jour. Chante-moi cette nuit, où toi et moi nous nous envolerons, très loin de cette prison. Chante-moi ce jour, chante-moi cette nuit, où tout sera enfin fini. Dis-le-moi, mon ami. Dis-le-moi qu'un jour je ne serai plus en vie, que toute cette douleur s'envolera. Le jour où je partirai avec toi. Dis-le-moi, mon ami. Dis-le-moi, je t'en supplie.